l'a entendu chanter et même danser plusieurs fois sur le rythme entraînant de cette chanson. La Métisse a désormais son clip. Écoutée plus de 400 000 fois sur YouTube depuis le mois de septembre, elle est au sommet des hits à Maurice. Interprété par Zoulou et Mario Ramsamy, ce clip regroupe les différents aspects de la culture mauricienne. Enn bann rev ki pe arive, enn bann rev ki pe konkretize. E kan mo trouv enn artis morisien lans enn klip dan enn baz koumsa avek lotel deryer, mersi Lil Moris, mersi tou dimoun e mersi lesiel. Kontan, mwa, e pa kapav demann plis ki sa. C'est Ornella Boyroux qui interprète la Métisse dans le clip, une première collaboration réussie. Eh bien, déjà, c'est une grande fierté parce qu'il y a quand même eu le casting et tout. Donc, ça s'est super bien passé. Le concept m'a beaucoup plu parce que, ben, vous allez voir, le clip est très différent des autres clips. Je laisse la surprise. Ce clip qui a fait un malheur sur le net a nécessité 4 jours non-stop de tournage par une équipe sud-africaine.